إخوان الأخوات، السلام عليكم. نتمنىكم الجميع بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم بغيت نهضر على لو كريدي باي، لو ليزينغ. كيفاش غنهضروا عليه؟ لأن المسألة متشعبة ولي نورم كونطابل مختلفين. نبقاو في لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل ماروكان، ما ندخلوش في لي نورم آخرين، لأن هناك اختلاف في لا سيزي دو لا كونتابيليتي، لأن كاين لا بريمينونس جيريديك دون دوطر نورم كونطابل، كاين لا بريمينونس ايكونوميك اون رابور افيك ليكسبلواتاسيون. ماشي لا كيستيون كي لو بروبريتير، ولكن اسكو هاد لو بيان رونتر est en rapport direct avec l'activité de l'exploitation de l'entreprise ou non. Donc نبقاو في le code général de normalisation comptable ونهضروا على هذا الموضوع هذا اللي كيهمنا، هو لا سيزي de la comptabilité. bien sûr نحاولوا نهضروا على كل شيء، وفي الوقت نفسه ما يمكنش نهضروا، لان الا شعبنا الموضوع في ليكريتور، في لا سيزي دو ليكريتور دو لا كونتابيليتي، كاين اللي ربما ما كنهضرش دائما، كنكررها على الناس اللي متمكنين، كنهضر على الناس العاديين اللي موجهين لهم هاد الفيديوهات باش يفهموا، باش ياخذوا ويعرفوا كيفاش يكتبوا. اما اللي كيعرفوا راه كيعرفوا، ما محتاجين لحد. اذا لذلك كندير ان بو ابستراكسيون لبعض المسائل اللي كاينين، ولكن في الوقت نفسه اون فا با نيغليجي تو، اون فا ايسيي نديرو ان ريزومي دو مانيير الناس يفهموا كاسكو سيك لو كريدي باي، كاسكو سيك لا لوكاسيون اوبسيون اشا، دونك كاسكو سيك لو ليزينغ. كاين ديفيرونس؟ il n'y a pas de différence, c'est des noms différents, anglo-saxon, français, finalement c'est ça, c'est que des noms ولكن كيديزين لا ميم شوز. هنا نمشيو للموضوع مباشرة ونشوفوه، نحاولوا درت لكم واحد الريزومي نفهموه الطريقة ديال ليكريتور كونطابل. و سي كوا لو كريدي باي. هنا لو كريدي باي permet aux entreprises et en particulier bénéficiaires d'investir dans des biens en s'acquittant d'un paiement forfaitaire mensuel appelé redevance, qui équivaut à une dotation d'amortissement des biens. Donc réintégration de plus par rapport à la redevance. Il a la redevance كبيرة par rapport à l'amortissement qui correspond au mois ou les 3 mois. Donc une fois à la fin de l'année كدير la somme, vous constatez que cette redevance est supérieure aux amortissements fiscalement admis. شنو غدير؟ غتاخذ ديك لا بارتي le surplus غدير له réintégration fiscale. C'est pas le sujet aujourd'hui, sinon غنتوضروا ما نبقاوش نهضروا على seulement on le mentionne باش الناس اللي بغاو poser des questions sur le sujet ولا يفهموا اكثر ولا يعمقوا ولا هذه الى اخره. Donc le crédit bail est une technique contractuelle par laquelle une entreprise dite de crédit bail acquiert, achète sur la demande d'un client crédit-preneur la propriété d'un bien d'équipement mobilier ou mobilier à usage professionnel, une voiture et l'achéré, en vue de donner la location à ce dernier pour une durée déterminée en contrepartie d'une redevance ou de loyer. Ces redevances, loyer, ça revient à la même chose. C'est quoi ça? C'est quoi le crédit bail? Le crédit bail, انه ثلاثه ديال لي زاكتور اللي فيها اولا واحد الانسان محتاج للطوموبيل وما عندوش الفلوس. فين غيمشي لواحد لو بايور. سي لو كريدي بايور. لو بايور هو اللي كيدير هاد لو كريدي باي، هو اللي غيشري له هاد الطوموبيل اللي بغا من عند واحد فورنيسور. دونك il y a 3 parties: fournisseur, le bailleur اللي كيطلب ديك الكريدي سو فورم دو كريدي باي، واللي غيخلص فقط ان رودوفون. لو بايور غيشري ديك الفواتور وغيكريها لمن لو كريدي برونور اللي باغي الطوموبيل يديرها يخدمها في الشركه ديالو. اذا كاين حتى في الخواص، ولكن حنا نبقاو في هذه باش نفهموا اكثر. دونك لو كريدي دو كريدي باي او ليزينغ est un contrat de location financement. هو المعنى، لو ريزيمي لداكشي اللي قلنا. سي كوا لو كريدي باي ولا لي ليزينغ؟ سي ان كونترا دو لوكاسيون فينونسمون. il y a un financement باسكو كاين واحد بايور هو اللي غيفينونسيها، يشريها من عند فورنيسور، وكاين لوكاسيون شكون اللي غيكريها؟ هو اللي باغي الطوموبيل. لي لويي سون كونتابيليزي دون ان كونت 6132. فين غتكونتابيليزي؟ لان هذاك اللويي انت ما عندكش طوموبيل، انت غير كاريها. بطبيعه الحال غنقولوا لي زوبسيون اشا الى اخره اللي كاينين، لا لوفي دو لوبسيون اشا وكيفاش وعلاش وفوقاش يمكن تكون ديالك.
ممكن تكون ديالك الا tu as le fait si tu fais la levée d'option achat. هنا نمشيو بشويه بشويه. انت دابا كريتي الطوموبيل وكتخلص واحد اللواير لو بايور وكديك لا رودوفونس كديرها في لو كونت 6132 سي تين شارج. ودرنا عليكم بانه لا سوم توتال ديالها ما خص تكونش l'amortissement يعني fiscalement admis. Au-delà, c'est la réintégration. نمشيو للموضوع ونمشيو بعيد. Ils sont en principe déductibles de même que la TVA correspondante, sauf pour lequel le droit fiscal n'accorde pas explicitement le droit de déduction, ce que nous allons voir en deux exemples différents. La comptabilité غنديروهم. كاينين اللي هاد لا رودوفونس فيها لا TVA c'est un loyer وفي ديك لا تيفيا كاين اللي ما يمكنلكش دير التيفيا ظاهره ودير في لو كونت تيفيا ديديكتيبل سور لي شارج ولا quelque chose comme ça. Tu peux pas faire sur les immobilisations parce que tu n'es pas propriétaire. وقلت لكم les normes fiscales sont différentes. النورم لا كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل ماروكان هادشي اللي كاين و سي لا بريمونونس جيريديك سي با لا بريمونونس ايكونوميك. هنا ما نديروش هاد لا كومباريزون ولا نوضروا لان لو نورم ديال لا كونتابيليتي مختلفين. ندخلوا في هذا الموضوع نبقاو في هذا الموضوع نمشيو بانه لا تيفيا غنشوفوهم بجوج. يعني لا اكسبتابل لا ديدكسيون دو لا تيفيا غدير لا رودوفونس افيك لي كريتير كونطابل اي كومبري لا تيفيا ديكتيب. ولكن الا ما عندكش الحق غتشوف تي تي سي وديرها كامله في 6032. غنوريكم لي زيكزامبل منين وصلوا ليهم. دابا غير كنشرحوا المساله. à la fin de contrat plusieurs, trois en vérité. Je ne sais pas pourquoi j'ai écrit deux, trois, mais ce sont dans la plupart des cas, trois figures se présentent. La levée d'option d'achat permet à l'entreprise de devenir propriétaire des biens loués au crédit bail. Le bien est alors comptabilisé en immobilisation et amorti sur une durée d'utilisation prévue qui reste. يعني منين إلا درتي option achat درتي option achat كلشي هذا نهضروا عليه en détail لتحت. إلا درتي option achat ديك الساعه كتولي بروبريتير لان قلنا لكم في لي نورم كونتابل ماروكان سي لا بريمونونس دو بروبريتي كي سامبوز. كتولي بروبريتير ديك الساعه بحال شريتي طوموبيل كديرها في ليموبيليزاسيون وكدير لامورتيسمون. ولكن لامورتيسمون علاش؟ فقط على لا ديغي ديال ليتيليزاسيون اللي بقات لك. كتشد باش شريتي وكدير لا ديال لان درتي ديال لامورتيسمون سو فورم دو رودوفونس لان رودوفونس ايكيفو amortissement. علاش équivaut amortissement لأن fiscalement il n'est pas admis que le montant d'amortissement في la redevance. مثلا إلا fiscalement ça correspond 3000 dirhams l'amortissement, ce n'est qu'un exemple. وانت عندك une redevance de 5000 dirhams par mois, donc 2000 dirhams de plus, vous allez le réintégrer في le résultat fiscal. Le contrat de bail est un contrat particulier qui permet à l'entreprise concernée de disposer d'un bien, machine, véhicule, sans jamais en devenir propriétaire. C'est un contrat de location-financement avec option achat. Et je le résume ici. Donc, منين كتكون انت مازال ما درتيش لا لوفي لوبسيون achat ما درتيهاش راك غير كاري عندك الطوموبيل كتكريها. واش منين كتكري شنو غدير؟ غدير الكرا ديالك لو لواي لا رودوفونس اللي غدير في الكونت 6132. وإلا عندك الحق في التدفيه راه غديرها وإلا ما عندكش أي الحق فيها راه دير تي تي سي. La société cliente choisit généralement le bien et s'adresse à une société de crédit bail se vend filiale d'une banque ou d'un établissement de crédit qui se porte acquéreur à sa place. Donc on explique encore en détail. منين كتكون انت في الشركه ديالك محتاج لواحد الطوموبيل ما تقدرش دير الكريدي كلاسيك بوغ ان ريزون اكس او يغريك ولا الناس رفضوا لك ولا عندك كريديات اخرين ولا بيان سور تيان كونت سي سا. ولكن منين تمشي هاد المره لو كريدي كلاسيك ماشي بحال هنا لا لو باي لان فقط كيكري لك الطوموبيل وما ماشي ديالك. الاخرى غتولي ديالك. منين غدير كريدي ما يمكنش يعطيك كريدي لان غتصبح ديالك. ولكن هنا ما كتصبحش ديالك بيان سور كاين ليبوتيك ولكن هنا ما كتصبحش ديالك. كيتراكم راه ديما ديال لو بايور وانت فقط كتكري من عنده وكيكري لك الطوموبيل اللي بغيتي وكيشريها لك وكيكريها لك. لو برونور دان تيل كونترا ا لو ستاتيو دو لوكاتير دو بيان او كريدي برونور. يعني انت الوضعيه ديالك منين كتكري هذيك الطوموبيل شنو عندك؟ انت غير كاري دو بيان كتكري كاري ولا كريدي برونور.
يعني واحد الكريدي وانت برونور ديالو. والكريدي شكون اللي دارو؟ سي لو بايور. يعني لو بايور هو بالاحرى شكون هذا لو بايور؟ شنو دار؟ هو سي ديجا هو اون اونتيتي داخله في لي زورغانيزم فينانسيير. كيولي هو منين يشري اوبري دان فورنيسور اللي انت اخترتي الطوموبيل، كيشريها كيمي على ديسبوزيسيون ديالك، كيكريها لك. اي ليتابليسمون فينانس لاكيزيسيون دي بيان ايت ان بايور او كريدي بايور. يعني البايور شكون هو اللي شرى لك الطوموبيل من عند فورنيسور، هذاك فين مشيتي عند ديك البنكه واللي دارت لك كريدي باي هو اللي شرى لك. اون ريزيمي نديرو واحد الريزيمي لهذا الشيء اللي قلنا كامل. جيريديكمون من الناحيه القانونيه لو كريدي باي est un contrat de location. من الناحيه القانونيه لو كريدي باي c'est un contrat de location permettant au locataire ليك انت اللي كريتي en fin de contrat d'acquérir le bien moyennant le paiement d'un prix convenu. C'est ce qu'on appelle l'option achat. Elle met en relation trois entités. الكرا بين لو بايور اللي شرا ديك الطوموبيل من عند فورنيسور وعطاها لك وكيكريها لك، ولكن فتح لك واحد المجال انت في الاخر الا بغيتي دير لوبسيون اشا غادي دير افيك ان بري كونفيني على لافونس. دونك شنو كنكرر وكنزيد شنو كاين المي اون ريلاسيون هاد الوضعيه، هاد لو كونترا دو لوكاسيون. شكون اللي كي سون اون جو؟ كاينين توا لو فورنيسور سي لو فوندور دو بيان ديستيني على لوكاسيون، هو باع كيبيع اشترى من شكون غيشريها من عنده؟ لو كريدي بايور. C'est l'organisme qui achète le bien et propose la location. Il exige le plus souvent un versement de dépôt de garantie. Bien sûr, هاد لو كريدي بايور منين كيكري لو برونور c'est-à-dire le locataire اللي انت اللي كريتيه souvent il exige واحد ديبو de garantie. هذاك ديبو de garantie il sera immobilisé في لا كونتابيليتي. ما نهضرش عليها لسبب بسيط، لان وإلا غادي وهي سهله كتيموبيليزيها ومن بعد لو مومون دو رومبورسمون كيرجع لك، ولكن من الاحسن ما ندخلوش وإلا الاخوان اللي ما عاد في البدايه ما غيفهمش. اما اللي كيفهم كنكررها مرارا وتكرارا هذا الشيء كيعرفوا كتجي له ساهله ما كانه كيلعب. À la fin du contrat, le locataire dispose de trois possibilités. C'est pour ça que je vous ai dit trois, pas deux. Lever l'option d'achat, restituer, signer un nouveau contrat de crédit bail. En fin de compte, c'est deux, mais lever de l'option achat. يعني غيقرر غيشري هذاك لو بيان بهذاك لا فالور فينال اللي بقات فيها، وديك الساعه كيولي بروبريتير، لان لا بريمينونس de la propriété اللي كاينه في لي نورم كونتابل ماروكان ماشي لا ايكونوميك، كيولي مادام مالك وكيولي كيحطها في لي موبيليزاسيون. ولكن كيف قلنا ما غاديش يدير لامورتيسمون على كانه شراها عاد جديده، ولكن يكونتينيي لي ريدوفونس ايكيفو على l'amortissement، واللي بقى له يدير له l'amortissement en respectant les normes les acceptables sur le plan juridique, fiscalement acceptable في l'amortissement. restituer le bien، هنا غيرجع الطوموبيل لمولاه. لو ديبو دو غارونتي الو رومبورسي او لوكاتير، هذاك الديبو اللي قلنا لكم ما نهضروش عليه، ولكن هو لي كريتير ديالو راه ساهله. في حاله شي واحد بغى يعرف ما عليه غير كتبوا نشرح له ساهله. ديبو دو غارونتي كتيموبيليزي ومن بعد ترومبورسي، ما ساهله ما كيتحط يموبيليزي وكيترومبورسا الشيء. سي ان ديبو دو غارونتي ما كيتوشاش ما كيتامورتي rien du tout. Signer un nouveau contrat de crédit bail pour le même bien, le plus souvent assorti de redevances plus faibles. ولا غتقرر بدل ما دير لوبسيون اشا ما ديرش اوبسيون اشا، ما ديرش ما ترجعالوش ريستيتي لو بيان، ولكن تسيني دو نوفو كونترا دو باي، ولكن بثمن شويه اقل. لان علاش اقل؟ لان الطوموبيل ولات قديمه بحال الكرا. Notez bien, lors de la conclusion du contrat de crédit bail, souvent il faut comptabiliser le paiement d'un dépôt de garantie. Je ne vais pas en parler pour ne pas rendre le CG complexe, peut-être pour la prochaine fois. يعني الديبو دو غارونتي كيمشي ديما معاه، وكاين عنده اون كريتير كونطابل وسهله ماشي صعيبه، ونديروها في مره اخرى ان اقتضى الحال. نخليو المساله بهذه الطريقه السهله. دونك اون فواتور مثلا عندنا على سبيل المثال لو كريدي باي شرينا به une voiture pour le personnel d'une entreprise. L'entreprise qui choisit un bien financé par un contrat de location, financement utilise le bien sans être propriétaire et verser un loyer. Ce sont des charges déductibles des résultats, sauf exception, notamment pour les véhicules d'autonomie sans rapport avec l'exploitation.
Donc toujours le droit fiscal est présent. Il est accès à la voiture personnelle, la voiture c'est pas personnel. Chez le personne en question, au sein de l'entreprise, la voiture est utilisée en rapport direct parce qu'il y a des directions. Supposons il y a une direction, je ne sais pas moi, de la comptabilité, de la fiscalité ou de tout ça, qu'une l'entreprise. Il a besoin d'une voiture, non, pas en rapport. Pas en rapport. La direction commerciale, quand il y a obligation de déplacement, il est en rapport. Le montant de l'engagement au montant total de redevance figurera simplement dans l'annexe de compte annuel, une publicité comptable particulière au niveau de l'éthique, l'état des informations complémentaires. Donc, la redevance, la redevance n'a donc pas d'impact sur l'actif du bilan et ne sera jamais comptabilisé en immobilisation. Madame propriétaire, même que je dirais l'immobilisation. ولكن في الوقت نفسه مادام هاد لا روديفونس درتيها كونتابيليتيها في لي شارج شنو خصك دير comme je vous ai dit c'est les déductibles sinon réintégration par la suite s'il n'est pas en rapport avec l'exploitation. Il faut souligner que le norme comptable et le norme fiscale ماشي بحال بحال يمكن دير ليبريتي في les normes comptables باش تعطي l'image réelle de l'entreprise. ولكن une fois tu as terminé pour étudier l'analyse financière des ratios, etc. ولكن une fois tu as fait ça, كاين le passage au résultat fiscal. هذا c'est le droit fiscal qui impose un certain nombre de choses. انت pour l'analyse financière ديالك دير وشوف وكذا لا سوفابيليتي شنو البينيفيس اللي عندك الى اخره لي راسيو ديالك وكذا ما كاين حتى اشكال لان سي لاناليز فينانسيير. ولكن ان فوا في باساج في لو ريزلتا فيسكال هنا ضروري دير لي ريانتيغراسيون لان لو دروا فيسكال لي امبوز. هنا كوم ليتيك le terme publicité comptable, ce n'est pas une publicité au sens propre du terme, c'est les critères comptables, l'éthique. On parle ici d'engagement hors bilan. On ne le voit pas du critère, on ne le voit pas, il n'y a aucune visibilité au niveau d'immobilisation de la voiture, les katkra, quand même, il faut le mentionner, lui faire une publicité, une critère comptable, 6 heures comptable au niveau de l'éthique. On parle un engagement hors bilan. Il n'y a pas les critères dans le bilan, c'est un engagement hors bilan. À la fin du contrat, si le crédit preneur est de la levée d'option d'achat, bien loué, cela lui permettre de devenir propriétaire. Le montant de la levée d'option sera comptabilisé en immobilisation et le bien sera amorti sur la durée d'utilisation restée à couvrir. Donc il a fait l'affaire madage restitution, madage une nouvelle contrat de location sur la base d'une redevance faible, ولكن قرر يشري فهذه في حالتي عجب له الحال لان parfois منين كتشوف la situation de la voiture كتشوف شحال دايره في السوق وكتشوف شحال اللي كاينه مونسيون في لو كونطرا باش يبيعها لك لا فالور ريزيديال كتقول لا هاد لا فواتور بهاد الطريقه باش غيبيعها ليا لا نرجع له الطوموبيل ديالو يعطي لي الديبو دو غارونتي ديالي ونمشي للسوق لان سي تري امبورطون لا غيست ديال لا فواتور au moment de la levée de la levée d'option achat. Il est très cher ما غتفضلهاش غتقول نرجع له الطوموبيل ديالو ونمشي ناخذ طوموبيل من السوق. C'est très important de la comparaison entre la valeur de la voiture au niveau du marché des voitures et la valeur de la voiture inscrite sur le contrat de la levée d'option achat. Les voitures personnelles de tourisme, leur TVA est non récupérable, elles rentrent dans la société sans possibilité de déduction de TVA. Si la voiture est pour un personnel, il faut la comptabiliser sans TVA, donc la charge personnel l'entreprise sans rapport avec l'exploitation parce qu'il y en a qui sont en rapport avec l'exploitation les personnels كاملين dans ce cas-là كاين la TVA. Donc la charge est constatée sans mentionner TVA, inscrit uniquement la redevance en totalité. Je nous vais dire la redevance de crédit bail, fournisseur crédit bailleur, le montant de la redevance et le montant de la redevance, le 94411 crédit bailleur fournisseur. Le montant, 5000 par exemple.
ما تدير لا TVA لا والو لان il n'est pas déductible. Il n'est pas déductible. دونك كتاخذ لا رودوفونس ديالك كامله لان كتكري ما يمكن لكش ديرها في لي موبيليزاسيون لان انت ماشي مالك لان كيف قلت لكم في لي كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونتابل سي لا بريمينونس ديال جيريديك سي با ايكونوميك كي دومين هي لا بروبريتي. واش انت بروبريتي سي لا كيستيون فوندامونتال واش انت مالك ولا ماشي مالك ماشي ويلي اسكو ايكونوميك اسكو لي طون رابور افيك ليكسبلواتاسيون او نو. Les d'autres normes comptabilité, c'est la question qui domine, c'est économique. واش اللي ton rapport ولا لا. هاد الحالة راه اللي ton rapport كتستعمل في العمل ديال في l'activité mobilisation لأن لا بريمينونس جيريديك كي دومين يعني من هو مالك هذه السيارة. انت ماشي مالك سي لو بايور لو كريدي بايور هو اللي مالك انت فقط كتكري وبالتالي فقط غتخلص الكرا وفقط عندك الحق. La voiture est en rapport avec l'exploitation de la société comme le matériau de transport destiné au personnel en général. هاد الناس ديال البيرسونيل la charge redevance de crédit doit être constatée saisie comptablement de la manière suivante. كيفاش غديرها؟ انه au début du compte 6132 اللي شفنا الاول غدير le montant de la redevance hors taxe cette fois-ci. Hors taxe. Parce que la voiture en question est en rapport avec l'exploitation, au bitel et la TVA est déductible, donc radira hors taxe. C'est le domaine pour la charge, dans la limite prévue par le droit fiscal. Un 6132 radira le montant, mais cette fois-ci, hors taxe, mais chez TTC, et au début du compte 34 552 TVA charge récupérable, et au crédit, compte 4411 le fournisseur le code des bailleurs le total en TTC. Donc هنا الحالة اللي كتشوفوها هنا اللي درتها لكم انا redevance de crédit bail 6132 hors taxe TVA surcharge récupérable le montant ديالهم il a عندك TTC divisé par 1,22 il a عندك hors taxe multiplié par 1,22 20 c'est pas 22 يعني إلا عندك تي تي سي ديفيزي بار 1,20 وإلا عندك اور تاكس ملتيبلي بار 1,20 وتحصل على التي تي سي ديالك ولا بغيتي غير لا تي في كتضرب في 0,20 إلى آخره. هنا فورنيسور كنحطوها كدير رودوفونس كريدي باي تي في الشارج ديالك اي فورنيسور كريدي بايور هو لا تي في إلي ديتيكتيب. En cas d'option achat, l'entreprise comme je vous ai mentionné, l'entreprise n'a pas intérêt à lever cette option d'achat, surtout lorsque le prix fixé au contrat est supérieur à la valeur du bien sur le marché de l'occasion. Le prix fixé في l'option achat est supérieur اللي كاين في السوق ديال لي فواتور دوكازيون اللي كاينين في كنجبروهم في الدار البيضاء وفي الرباط الى اخره كتقول ما سي با انتيريسون علاش غندير انا لو لوفي داشا نرجع له ريستيتي ديالي. Lorsque la décision est prise de conserver le bien, l'entreprise paye le prix convenu et comptabilise le bien en immobilisation. Le bien sera ensuite amorti sur la durée d'utilisation restant à courir. Donc la mention restant à courir est très importante. يعني انت قررت دير la levée de l'option achat اللي prévue par le contrat ديال كريدي باي لا فالور فينا اللي بقات في ديك ريزيديال كتاخذها كديرها في لي موبيليزاسيون وكتكونتيني دابا هاد المره ماشي لا رودوفونس ولكن لامورتيسمون ولكن الا كان عندك 3 سنين دازت في لا رودوفونس شحال بقى لك عامين غديرها ودائما دون لو ريسبي دي نورم دو كونت فيسكال دو ديديكسيون. Les critères comptables à enregistrer lors de l'option achat. Comptabilisation du crédit bail, critères comptables à enregistrer lors de l'option. En fin de contrat, le crédit bail offre trois possibilités. Racheter pour une valeur résiduelle, le bien a été mis en disposition via le contrat bail. Valeur résiduelle est l'option d'achat figurant normalement sur le contrat de crédit bail. Lorsque l'entreprise lève l'option achat, il convient d'enregistrer les critères suivants. Il a قررت l'option achat. ديك الساعة شنو غدير؟ On débite le compte de la classe 2 2340 matériel de transport pour le montant hors taxe de l'acquisition. On débite le compte 34 551 TVA sur immobilisation pour le montant de la TVA déductible et on crédite le total ديال هاد الجوج le 4411 fournisseur bailleur de crédit pour le montant TTC. هنا غنجيو غنديرو par exemple 6000 TTC, il a été convenu à TTC. J'ai pris un exemple un peu à dire,
c'est un peu يعني à la limite quoi, c'est pas grave, c'est pas grave. نخليوه هكا 6000 ولا 60000. ناخذوا 6000. هاد 6000 درهم فيها شحال من تيفيا؟ فيها 1000 درهم. وشحال اور تاكس؟ فيها 5000 درهم. غتمشي غديرها. Comme je vous ai dit, l'exemple n'est pas adéquat quoi l'exemple هنا، mais c'est pas grave. Ce qui compte c'est تفهموا كيفاش ديروا لا كونتابيليتي. المونطون تيتي 6000. كتمشي الماتيريال دو ترونسبور كتحط اور تاكس 5000. كتمشي التيفيا ريكيبيرابل سير موبيليزاسيون 100 درهم. وكدير فورنيسور في لا توتاليتي هي 6000 درهم. كنعتقد هادشي اللي يمكن نقول لكم. والغيزيمي ديال هادشي كونترا باي اللي تعقلوا عليها راه سيت اون لوكاسيون، سي با ماشي نتا هو الملك. ومادام ماشي الملك لان لا بريمينونس ديال سي لا بريمينونس جيريديك في لي نورم كونتابل ماروكان. وبالتالي مادام انت ماشي ملك كتبقى دير لا رودوفونس يعني الكرا في الكونت ديالك وتخلصها. وإلا لا رودوفونس سيبيريور l'amortissement correspondant sur les 5 ans وتحسبها دير réintégration du surplus. وبالنسبة مادام ما درتيش لوبسيون اشا ديما غتخلص هاد لا رودوفونس. وبطبيعة الحال هاد لا رودوفونس ضروري تظهر لها فلور بيلون، ضروري تظهرها فلور بيلون ديالك في ليتيك. وكيف قلت لكم في لو مونسيوني ضروري. وبالنسبة اون فوا دير لاشا كديرها في لي موبيليزاسيون وكتولي دير لي زامورتيسمون على الوقت اللي بقالك او كونفورم لا ديديكتيفيتي اللي مقبوله دون سو دومين واللي مقبوله في لي فواتور. والعدد ديالهم الماكسيموم اللي يمكن مقبوله. وكاين اللي مقبوله في سي تون رابور افيك ليكسبلواتاسيون. Il est déductible. S'il n'est pas en rapport avec l'exploitation, il n'est pas déductible. Si la charge n'est pas déductible et elle est suivie par le TVA, il n'est pas déductible. De même, le secondaire ou l'accessoire suivi le principal. وبالنسبة لهادشي l'écriture كيف وريت لكم une fois دير l'option دير 23,40 matériel de pension à la valeur hors taxe 5000. TVA récupérable sur immobilisation 1000 dirhams au fournisseur sur 1000 dirhams. تبارك الله عليكم ونشوفكم بخير ومرة أخرى والله يعاونكم.